Ni bula vinaka ragone, kei kemuni kece sara veiwekani ni a dua vata voli mai qoka ena nomuni sala kakaburaki ni Viti FM Facebook page ena bogi vinaka nikua, ena vuku ga nodaru sere vou kei Bounty. Sere vou kei Bounty, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka edaidai. E vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni a dua vata voli mai qoka ena nomuni sala kakaburaki qoka na Viti FM. Ena bogi vinaka nikua, na itavi cava ga o qarava toka qori. Au sa vakabula tale vei kemuni kece sara ena bogi vinaka edaidai. Ni bula vinaka na luve i Viti ni a sema voli mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana ni vuravura cava ga ni dua vata voli mai kina qori. Ena yakavi bogi vinaka edaidai, me vaka ni sa sivi tu vei keda na 8 ena 16 na miniti. Au sa vakabula tiko ni vei kemuni kece sara ena bogi vinaka nikua. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena Viti FM 92.2 FM, kei kemuni kece sara na veiwekani ni a dua vata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca nomu likes, nomu share ena bogi vinaka nikua me rawa ni o oka ena vuku ni veisisivi e vakarautaki vei keda se ko nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, ka na soli tiko e dua na iloloma se icocovi dua na kate ni Bounty Premium Rum ena siga Lotulevu sara ga qoka, ena bogi Lotulevu. Sa rawa vei iko mo na qai gole mai ena siga, io, ena siga Vakaraubuka. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, rawa ni o mai kauta yani nomu iloloma mai vei Bounty ena bogi vinaka edaidai, e. Rogoca, cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara veiwekani, rogoca dau vuqa na sere eda rogoca tu na kena italanoa, ia eda sega ni kila se cava sara mada e tiko se na message e gadrevi tiko me vakadewataki ena loma ni sere qoka. Ia vei keda kece sara veiwekani, ia eda vakavinavinaka vakalevu vei ira kece sara na daunivucu ena nodra lomasoli tiko mai, me soli tiko mai na nodra sere, me mai tavoci tiko yani ena nomuni sala kakaburaki qoka na Viti FM. Na vakabula tale vei Vilive Roko Ravia, bula vinaka, vakatale ga kina vei Brexida Matai, bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena nomuni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, ena yaua nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. E nomuni toka e dau ni veiqaravi Samu Turagatani, veiqaravi tiko yani qoka ena vuku nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Tina Tabling, bula vinaka, bula vinaka tau, totoka na veiqaravi qo ga e Port Vila mai Vanuatu. Isa, vinaka vakalevu sara, Tina Tabling, na sema tiko mai Port Vila mai Vanuatu ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki tu na veisemati ena nomuni sala kakaburaki qoka na Viti FM, e. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva ni veitolili, na draiva ni minibus, na draiva ni taxi, na draiva ni basi, ena vuku ni veivakaleleci ena bogi vinaka nikua, cavuta ena vakavinavinaka levu ena vuku ni nodra vakaleleci tiko, qarauni tiko ira na lewe ni vanua ena vuku ni nodra veitosoyaki ena noda vanua lomani o Viti. Au na vakabula tale ga vei Isimeli Levu i Mata, bula re mai Nawailevu, Bua, bula vinaka vei Eseta, o Toba vata kei Tila, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Ratu Tabusakia, bula vinaka i Navua ga qoka, vakatale ga kina vei Baladina Dreketi Nabuli. Sema tiko mai, io, ratou bula re na Rabuli family mai Vunivau mai Labasa. Vakabibi ga vei Mika Rabuli, e tiko qoka i Suva. Na vakabula tale ga kina vei, votai tiko e Kawakawa Vau, e Seaqaqa, votai tale tiko ga ena loma ni koro o Sasa mai Macuata. Dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai, ena vuku nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Vakabibi vei kemuni kece sara veikabani ni security ni yadra bogi tiko ena vuku ni qaravi itavi ena noda vanua lomani qo ko Viti, ni bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM me itokani ena bogi vinaka edaidai ni vosota, e. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na davo toqori ena veivalenibula ena idavodavo ni Baca, ni bula vinaka, vakatale ga kina vei kemuni kece sara na sema voli mai ena veivanua cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena bogi vinaka edaidai, e. Rogoca, rogoca, rogoca daru italanoa ni sere vou ena bogi vinaka nikua. Ia ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki ena wase ni gauna vakarautaki se koya na nodaru Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata tale mai qoka ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM, vei kemuni kece sara na veiwekani, bula vinaka vei Kaminieli Seri Rokotui, bula vinaka, sarasara tiko mai New South Wales mai Australia. O Aisia Raicabecabe, bula vinaka mai Pogoroa. Nakeleto Feresiko, dou bula vinaka mai Vatudova. Vaka toka kina vei Ben Soita. Bula vinaka vei Master Galinica, Master Isei kei Master Nawi. Eratou gunu beka toka mai Savusavu qori Secondary School. E Luisa Soko Vularua, bula vinaka Samson qo kei Deuba. Vaka tale kina vei Maria Tinai Smith, bula vinaka turaga tau, sa tarava qori me qai nanumi kina vei keitou na Samson qo kei Hervey Bay mai Queensland. Unaisi Ratu, bula vinaka, lomani vei kemudou. Vaka tale kina vei Vina Tui Kenawa mai Cairns, Far North, mai Queensland. Dou bula vinaka na Tui Kenawa family. Ka vaka tale kina vei Tina Tabling, sere tarava qori me qai votai na lewe ni koro kece sara ena Sele Waidina mai Naitasiri, vei nomuni tiko qoka o Tina mai Port Vila ena bogi vinaka nikua. Joshua Cakatabua, ara na yadra, Samson qoka ena Vitiri Farm mai Nalawa Ra, ara na yadra. Vilive Rokoravia, bula vinaka, sa tarava qori me qai votai vei iratou na Smack Juice tiko qoka. O Naseni Rokodua, Nasoni Rokodua, Mitieli Tumoli, vata kei Viliame Dali Tuicama. Brexit e tamatai, sa tarava qori me qai me harmonize wale ga, sa dina. Ka vaka tale kina vei Vili Sunsets mai Seqaqa, Naravuka. Dou bula vinaka ena bogi vinaka e nikua. Ia rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na vakabula tale vei Nimonimo, Colo Vinatau, sema tiko mai na West Side. Dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai kei Kiti Male, Vasemaca, bula vinaka kei Lasaro Loco. Bula maleka qo ga e New South Wales mai Ositerelia. Ia rogoca na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere, yaca ni sere, Se Cava Li. Matasere mai vei Tumex. Tumex qoka vei kemuni na veiwekani na cauravou qoka. Sa qai matai se isevu tale ga na nona sere me vakatagitaki yani ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Ka sa qai matai tale ga na nona katokatoni me katona na italanoa ni sere qoka Se Cava Li. O Tumex na yacana o Maikali Rasuluta. Na yacana o Maikali Rasuluta, e cavutu mai loma ni koro vakaturaga o Nabutubutu, Nadogo mai Macuata, Vola ka Bula kina, e sucu ka susugi tu ga ena loma ni koro vakaturaga o Mataniwai, Bucaisau mai Labasa, ka tiko ena koro vagalala kei Mataniwai, sa i koya o Napoidi mai Matailabasa, ka vasu i Vatu mai Udu Poidi, ka sa veiqaravi sara tiko qoka ena vanua levu mai Kogel mai New South Wales, ena gauna qoka na turaga qoka o Tumex, ka lagata na sere qoka Se Cava Li, me isevu tale ga na nona sere e vakatagitaki yani ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM, e. Ia, na vakabula tale tu ga yani vei kei Tumex kei ratou kece sara na vuvale ena bogi vinaka nikua. Na italanoa ni sere qoka Se Cava Li, ia vei kemuni na veiwekani, e talanoataki kina e dua na bula ni veitau. Bula ni veitau, ka laurai kina ni bucini na veidomoni ena veikilai ka buawa, ka sega ni veikilai ena dina sara. Dina ni sa tiko na dina kei na dodomo, ia e buawa tiko ga, me vaka ni kena dau tukuni tu se cavucavuti tu vakaperitania, that love is totally blind. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Toso tiko na nodrau veitalanoa, se bucini tiko na nodrau veitalanoa, se sala ki toso vinaka sara na nodrau veitalanoa. Sa qai dau nona cakacaka voli na gone yalewa qoka me beci cauravou voli, me vaka ga ni cauravou qoka e sega ni tu vei koya na iyau, sega vei koya na ilavo, sega vei koya na veika e gadreva gone yalewa me vaka me taukena o cauravou qoka. Ka vaka ni cauravou qoka e susu mai na bula dravudravua sara. Ia vei keda kece sara veiwekani ena bogi vinaka nikua. Ka yaco na gauna me sa dau vosa beci koya gone yalewa. Vosa beca na nona vuvale. Ka vaka tale ga kina e cavuta e so na vosa, e totoni vosa, ka sa sega ni salavata kei na bula e dodonu me ciqoma o cauravou mai vei gone yalewa, me vaka ni rau sa veidomoni tiko. Sa levu ga na gauna ni qai laki tini tiko na veitalanoa, sa vosa beci tu ga na vuvale ni cauravou, me vaka beka se dau vosa becitaka tu gone yalewa, me vaka ni o cauravou e tu liga lala tu, e sega vei koya na ilavo, sega vei koya na iyau, ia e vutuniyau tu ena loloma, oya e sega ni raica rawa tiko o gone yalewa qoka. Ia oti sa mani yaco na gauna sa laki fed up o cauravou. Sa qai tukuna o cauravou vei koya, okay, au solia vei iko na galala. Vaqara e dua na tagane se dua me kequ isosomi. Ko koya o iko gadreva me tiko vua na iyau, tiko vei koya na ilavo, kei na silini, kei na veika kece ga, me rawa ni lomani iko. Oti sa mani biubiu o gone yalewa, gole gone yalewa, laki vaqara tale e dua me rau veitalanoa vata, me laki kunea kina na iyau ka cavuta vei koya o, ka dau cavuta vei cauravou ni sega vei koya. Ia e sega tiko vakadua ni kila o gone yalewa ni loloma kei na iyau e vuni tu me baleta na cauravou qoka. Oti se qai mani nanuma o gone yalewa qoka, o cauravou qoka, gauna rau sa veibiu kina, sa laki toso tu nona bula, toso nona bula. Sa qai laki laurai mai na iyau ka vuni tu, ka yali tu vei cauravou. Rawata sara o cauravou e dua nona kontaraki, gole sara kina o koya vaqito ena vanua levu ko Varanise. Ka sa laki qito voli mai kina me yacova mai qoka, qai gadreva ga o koya me buli na sere qoka me ra laki rogoca o gone yalewa ni nona domoni koya, domoni koya dina, soli vua na nona loloma, dina ni sega vei koya na iyau, e solia vua na loloma. Ke a se tu ga gone yalewa, me rau veitauriliga vata tu ga, me laki yacova o koya ni sa rawata na veika e sa yacova tu, se rawata tu ena gauna vinaka nikua, nona sa laki qito tu ena vanua levu o Varanise. E vei keda kece sara veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ni Talanoa ni Sere se Cava Li mai vei Tumex ena bogi vinaka edaidai. Sa vinaka, e vei keda kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, eda na sarava live tale ga vei kemuni kece sara na veiwekani ni duavata voli mai ena nomuni sala kakaburaki qoka na Viti FM, eda na qai sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka mai vei Tumex ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni da marautaka sara vakalevu na italanoa ni sere. Ia au se setaka ni qoka me da na rogoca tale ga se da na sarava tale ga na sere ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca na kateni ni Bounty Premium Rum ena soli tiko ena siga Lotulevu sara ga qoka. Na ka mo cakava, o iko mo likes, setaka na kena levu, na kena vinaka ena bogi vinaka nikua. Na likes na noda live video qoka me rawa ni na soli vei iko na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Ia vei keda kece sara na veiwekani ena bogi vinaka edaidai. Rawarawa tu ga na ka ga mo cakava, likes, setaka vakalevu na likes, setaka vakalevu na likes qori ena bogi vinaka nikua me rawa ni soli vei iko na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Ia, daru sa na rogoca sara mada yani. Malutu dromu, utoqu sa Ia ni sa turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, isa mataka mica na yaloqu e sa rawai ena bogi vinaka edaidai. E vei keda kece sara veiwekani, italanoa ni sere Se Cava Li mai vei 2Max ena bogi vinaka nikua. Rogoca, marautaka, taleitaka, dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, 2Max, na yacana dina o Maikali Rasuluta. E cauravou volai vakabula ena loma ni koro vakaturaga na Butubutu na Dogo mai Macuata. Sucu ka susugi cake tu ga e Mataniwai Bucaisau mai Labasa, ena koro vagalala o Napoidi. Teitei vagalala kei Napoidi mai Labasa. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Gauna qo ka sa veiqaravi tiko mai o koya na Vanua Levu o Cargill mai New South Wales. Ia vei keda kece sara veiwekani, da vakavinavinaka tale ga vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi vinaka edaidai. Qai namaka mai na taro.